Ди хьэщӏэ лъапӏэхэ, ди къуэшыфӏхэ, адэкӏэ ди гуапэт Устаз Анзор и гъащӏэ гъуэгур зэрекӏуэкӏам кӏэщӏу зэ дриплъэжыну, экранымкӏэ псори дывгъаплъэ, девгъэдаӏуэ. Устаз Щхьэныкъуэ Анзор Мубин и къуэр дунейм къытехьащ 1731 гъэм Бахъсэн куейм хыхьэ Къубэ-Тэбэ къуажэм. Ику ит къэрал школыр къиуха нэужь, Налшыч дэт Ислъам институтым щӏэтӏысхьащ. Ехъулӏэныгъэ иӏэу абы щеджэурэ, ебгъущӏанэ гъэхэм Сауд Хьэрыпым ягъэкӏуэну дин ӏуэхущӏапӏэм къыхиха еджакӏуэхэми яхэхуащ. Минитӏрэ езанэ гъэм Эр-Рияд къалэм Ислъам университетым и шэригьэт факультетыр къиухащ. Къыщалъхуа щӏыналъэм къигъэзэжри къызыщӏэкӏа институтым егъэджакӏуэу увыжащ. Минитӏрэ еханэ гъэ лъандэрэ егъэджэн къалэным и гъусэу Налшыч и зы куейхэм ящыщ зым ӏимам-хъэтӏибу щолажьэ. Минитӏрэ епщыкӏубланэ гъэм щыщӏэдзауэ дин ӏуэхущӏапӏэм и тхьэмадэм и къуэдзэщ. Минитӏрэ епщыкӏуханэ, минитӏрэ епщыкӏуиянэ гъэхэм къриубыдэу Иорданием и къалащхьэ Амман дэт къэрал университетым и магистратурэр ехъулӏэныгъэ иӏэу къиухащ. И диссертациер Кавказым ис лъэпкъхэм хабзэ зрахьэхэмрэ шэригьэтымрэ зэрызэхущытым триухуащ. Устаз Анзор езыгъэджахэм, щӏэныгъэ къызыбгъэдихахэм я гугъу щищӏкӏэ, япэ дыдэ къыхигъэщхэм ящыщщ къыщалъхуа къуажэм и ӏимам Ефсей Муӏэед, Алыхьым и нэфӏ къыщыхуэ. Адэкӏэ, Ислъам институтым щӏэтӏысхьа нэужь, устаз Шэукъи Бэлагъ, устаз Гуэщокъуэ Абдулбакъи, Къанкъуэщ Абдул-Уэхьаб, нэгъуэщӏхэри. Адэкӏэ, Сауд Хьэрыпым и еджэныр щыпищэм, абдежым абы устазу иӏахэм ящыщщ. Шейхъ Саад аш-Шэфри иджыпсту щӏэныгъэлӏ нэхъ инхэм я комитетым хэтщ. Шейхъ Абдул-Азиз аль-Абдул-Латӏиф гьэкъидэ ӏуэхухэм ехьэлӏауэ зи цӏэ къыхэщхэм ящыщщ. Шейхъ Махьмуд Мирэ хьэдис щӏэныгъэлӏышхуэщ. Езыр Сирием щыщщ, Сауд Хьэрыпым щопсэу. Адэкӏэ устаз Анзор мызэ-мытӏэу ирихьэлӏащ Шейхъ Ибну Баз, Алыхьым и ахърэтыр дахэ ищӏ. Уеблэмэ, и унэм къригъэблагъэри игъэхьэщӏащ, университетым щӏэхуэным теухуауи сэбэп къыхуэхъуащ. Устаз Анзор куэдрэ ирихьэлӏащ Шейхъ Ибну Уthеймин, Алыхьым жэнэткӏэ игъэгуфӏэ, и дерсхэми щӏэсащ. Къинэмыщӏауэ зи дерс щӏэсахэм ящыщщ Шейхъ Ибну Джибрин, Алыхьым и рэхьмэтыр къылъигъэс. Устаз Анзор игу къегъэкӏыж Шейхъ Абдул-Фэттахь Абу Гъуддэ, Алыхьым жэнэткӏэ игъэгуфӏэным ӏущӏауэ зэрыщытар. Абы иужькӏэ Абдул-Фэттахь и щӏалэ Сэлман и деж куэдрэ щӏэныгъэ лъыхъуэу зэрыкӏуар. Сэлман и гъуэгукӏэ устаз Анзор зригъэцӏыхуащ Шейхъ Мухьэммэд Ауамэ. Алыхьым куэдрэ иджыри игъэузыншэ. Нобэ ар хьэдис щӏэныгъэлӏ нэхъ инхэм хабжэ. Мадинэ къалэ щыӏэу устаз Анзор Хьэнэфий мэзхьэбыр иджыну и унэм екӏуэлӏащ Шейхъ Алий Мурад деж. Алыхьым жэнэткӏэ игъэгуфӏэ. Дерсыр здекӏуэкӏым кърихьэлӏауэ щытат Шейхъ Уэхьбэ Дауджи, Алыхьым и ахърэтыр нэху ищӏ. Иорданием и еджэным щыпищэм, устаз Анзор щӏэныгъэлӏхэм ящыщу зи дерс щӏэсахэм ящыщщ Шейхъ Абдуррахьман Аль-Киланийрэ абы и къуэш Абдуллах Аль-Киланийрэ. Къыхэгъэщыпхъэщ а щӏэныгъэлӏитӏым я анэшхуэр адыгэ лъэпкъым къызэрыхэкӏар. Къинэмыщӏауи, устаз Анзор гугъу къыдехьахэм ящыщщ диссертацэ итхам теухуауэ къыщхьэщыта устаз Амджэд Саадэ, Алыхьым псапэу къритыж. Минитӏрэ етӏощӏанэ гъэм Иорданием и университетым докторскэм хуеджэну щӏэтӏысхьащ. 2035 гъэм докторскэ диссертацэм и защитэ екӏуэкӏри, шэригьэт щӏэныгъэхэм я доктор къыхуагъэфэщащ. Мыдэкӏэ устаз Анзор еджапӏэр къиухыу къызэригъэзэж лъандэрэ дерсми, уазми миным щӏигъу къитауэ утыкум илъщ, цӏыхухэр йоплъ, йодаӏуэ. Тхылъу мыхэр къыдигъэкӏыну хунэсащ. Джумгьэ хъутӏбэхэр, ӏыхьибгъу хъууэ. Муслъымэным и быдапӏэ. Мекканская методика, Къурӏэным и еджэкӏэм ухэзыгъэгъуазэр. Нэмэз щӏыкӏэр, урысыбзэкӏи адыгэбзэкӏи. Нэщӏ мазэм ехьэлӏа уазхэр, Аль-Фатихьэ сурэм и тэфсирыр, Къурӏэн лъапӏэм къыхэщ нагъыщэхэм уащызыгъэгъуазэ, нэгъуэщӏхэри. Устаз Анзор щӏэныгъэ, гъэсэныгъэ теухуауэ зэхуэс, конференцэ куэдым хэтащ. Нтӏэ, ди къуэшхэ, мыбдежым Анзор къигъэщӏа гъащӏэм езыр зэман кӏыхькӏэ кърикӏуами, дэ кӏэщӏу дриплъэжащ. Алыхьым иджыри гъащӏэ кӏыхьрэ гъащӏэ дахэрэ къыпхузэпищэ. Уи щӏэныгъэм и бзийхэр ди щӏыналъэм ис цӏыхухэм куэдрэ ятепсэу.